Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawamil mulkillah wa ala alihi wa sahbihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayah. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana fihi wa fi ulumi fid darin amin. Wa yustahabbu fi shaumi thalathatu asya'a. Sambungan semalam. Adapun sunah-sunahnya puasa itu ada 3. Ahaduha, di antara yang 3, takjilul fitri, menyegerakan berbuka puasa. Jadi buka puasa itu jangan dilambatkan. Apabila sudah membunyi bismillahirrahmanirrahim, ambil kurma, sikong, makan, dimakan, bismillah anyar, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, dan selanjutnya. Jadi doanya berdudi pada makannya. Bismillah, ambil kurma sebiji, atau minum banyu putih mungkin atau minum susu, atau yang manis-manis kalau ada, semangka kah. Ayalah, tapi yang paling bagus kurma, Bang. Kurma, kan? Anar, yang lain, lalu baca doa Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizika aftaru sampai terakhir. Syaratnya apa? Syaratnya sunahnya kita mensegerakan berbuka puasa intahaqqaqa ghurubus syamsi, apabila yakin sudah tenggelam matahari. Artinya apa? Apabila yakin sudah maghrib. Misalnya harinya mendung, di rumah kada ada jam, hidup di hutan, kadada mendengar suara ajan, nah ada suara jangkrik, krik kayak Pak cara meminandui maghrib. Kebiasaan kita jam berapa? Jadi mau kada menunggu sebujur-bujur tenggelam kadap harinya, cuma yang kadap benar kada jawab, sudah mulai kadap, yakinakan kalau memang matahari itu memang sudah tenggelam baru. Lawan masih ragu, misalnya harinya kita di semalam hari apa tuh? Hanya jam 4, setengah 5, kadap benar. Karena apa? Mendung. Jadi seakan-akan jam setengah 5 itu sudah Pak maghrib, padahal jamnya belum waktunya lagi. Nah, walaupun gitu kita kada boleh mensegerakan berbuka puasa. Jadi buka puasanya apabila kita yakin dasar matahari sudah tenggelam. Fala yu'ajjilu fitra. Lamun masih ragu-ragu, jangan berbuka dulu, kainak dulu, mana yakin maghrib bujur. Wa yusannu ayyuftira ala tamrin, dan disunahkan berbuka puasa itu pertama dengan kurma. Nah, kadang dengan apa gulaan tuh ada kurma. Ya nah. Wa illa, lamunnya kurma kadada, famain, maka banyu. Apakah banyu putih kah, atau banyu manis kah, atau teh panas kah, teh hangat kah, atau banyu jam-jam. Nah bagus benar, lamunnya ada, tapi banyu jam-jam ini larang, nukarnya ke Arab sana, di sini gak ada sumbernya ya lah. Kecuali orang datang dari sana ajar minum banyu jam-jam, anggaran mencari di sini tapuntal kan banyak dapat. Jadi yang pertama adalah buka sunahnya dengan kurma. Nah kurma kadada atau diganti dengan banyu putih. Wasani, sunnah yang kedua, takhir sahur, mentakhirkan sahur. Sahur jangan terlalu sungsung. Ini sahur jam 12 malam. Ya, imbah sahur jam 12, guring ini bangun jam 7. Nah, bobaya jam 9, parut lapar dah. Berapa jam ya? Mulai jam 12 sampai jam 9. Berarti berapa tuh? 6, 8, 3, 9 jam. Nah, 9 jam kesungsungan. Jadi sahur jangan juga terlalu sungsung. Jadi yang disunahkan ini takhir, misalnya imsaknya jam 4. Misalnya imsaknya di jam 4 nih. Jadi kita sedang aja sahurnya setengah 4.
atau lewat, yang penting tuntong makan belum imsak sudah. Apalagi nang pun perokok, nah nang pun berokok ini kada bisa berlambat karena makan sahur sambil berokok. Waktunya sisa 5 menit lagi lah imsak. Amun mendahulukan sahur ada berokok, mendahulukan berokok ada bersahur, pasang makan sahur berokok, jadi nasinya rasa rokok. Nah itu belum berokok. Jadi nang bisa berokok mas sahur jangan terlalu landong, setengah jam sebelum imsak sedang aja sahur, supaya apa, makan sahur berokok sawat. Kalau memang nang di rumah hendak minta dirokoi misalnya ya lah, sawat aja masih. Nah Pak, tertawa. Malam ya kok fisyakin, selama apa? Mentakhirkan selama kadar ragu-ragu. Jangan subuh ajan Allahu Akbar hanya mulai sahur. Jangan, tidak boleh. Jadi sahurnya diusahakan, sunnahnya adalah mentakhirkan. Fala yu'akhira wa yahsulu sahur biqail akli wa syurbi. Boleh aja sahur tuh nggak perlu banyak, lamunnya kawas sedikit apa, yang penting ada sahur. Karena sahur itu adalah untuk menguatkan badan. Nah, dokter kesehatan menyarankan sahur tetap aja makan nasi, lamunnya kawa minuman jangan yang manis-manis, teh atau kopi, boleh aja minum sedikit, cuma diberi asupan banyu putih atau jus buah, jus buah lah, melon misalnya, apokat, mana menukar daya lah, apel, ada angkat ada itu apa dah, pisang mentah gitu lah jus saya, rasanya kalat. Ya lah, ya pokoknya walaupun sedikit sahur. Jadi disunahkan sahur tuh harus makan, walaupun apa yang dimakan. Kebiasaan kita, makanan wadah kita sahur tuh kebanyakan makan nasi. Kalau di Arab sana kemungkinan makan roti kira-kira. Kalau di Madura makan nasi jagung bahari, maksudnya ini gak ada lagi bang. Wathalitsu, disunahkan yang kedua, tarakul hijri al-fahishi, meninggalkan perkataan yang kada baik. Kalau bang berpuasa bisa sambat bungul tabuk gila, nah jangan gitu. Jadi jangan tuh berpuasa kalau bisa sambatan dua kawan misalnya, ini lawan itu bisa sambatan, bisa saut-sautan, di puasa kalau boleh mendingan ranai ya lah, berdiam. Minal kalamil fahish, jadi pada perkataan-perkataan yang kada bagus, atau kada juanya mati korang, cuma perkataan yang jelek misalnya bangsat, itu kada bagus loh ya Allah, itu kan kada bagus loh. Itu perkataan-perkataan yang kayak itu jangan diucapkan di waktu kita puasa. Sunnah kita menjagai mengeluarkan kata-kata yang baik, yang bagus tuh yang baik-baik aja bang disampaikan. Fayusawwinu shaim lisanu anil kadhib, maka wal ghibah, maka hendaknya memelihara bagi orang yang puasa daripada menjaga lidahnya untuk berdusta dan menggibah. Karena nang penyakit nang dua ini bisa mengurangi pahala kita puasa. Seperti hadis Nabi apa? Kamin shaimin laisa lahu jazaa'un illa al-ju' wal atas. Berapa banyak orang yang melaksanakan mengerjakan puasa kalau dapat napa-napa, nang didapat lapar dan dahaga. Karena apa? Banyak lampu merah dilanggarnya, banyak langgaran yang ditabraknya, sehingga kalau dapat napa-napa, nang dapat apa? Lapar dan dahaga. Kita kada hendak ya Allah, itulah kita kada hendak puasa kita supaya sempurna, maka kita harus menjaganya. Wa nahbi dari kasyatamati, atau mengumpat atau mengunjing ahadun, lamun ada kawan menyambati kawal lagi puasa ya, biasanya ada kawan anak membawa kita untuk bersambatan, aku lagi puasa, ana shaimun di sini kama qalahu al-Nawawi fil adhkar wa biqalbi wa yahrumu. Tadi ada 3 yang disunahkan puasa: mensegerakan berbuka, mentakhirkan sahur, meninggalkan perkataan yang kada baik. Itu sunnahnya dalam puasa. Sekarang masuk wa yahrumu siyamu khamsatu ayam, yang diharamkan artinya kita kada boleh 5 hari ini puasa. Napa aja nang kada boleh? Pertama, ayamul aidaini, ya sauma yaumin idul fitri wa idul adha. 2 hari raya kada boleh. Kalau hari raya fitri walaupun dan hari raya adha, walaupun itu nazar.
Aku kena ya amunnya anakku nih lulus jadi presiden, aku anak puasa di hari raya, nah kada boleh. Nah, jadi kada boleh puasa di hari raya walaupun itu nadar. Ini hukumnya kada boleh. Wa idul adha dan juga idul hatta wa ayam mutasyrik 10, 11, 12, 13. Nah, jadi 2 hari raya pertama, hari raya fitri, hari sehari aja kada boleh puasa. Pas hari rayanya kada boleh puasa. Lain hari raya haji itu 10, 11, 12, 13. Nah, ini kada boleh juga puasa karena hari nahar ini masih tergolong hari untuk berkorban. Jadi hari itu kada boleh puasa. Allati ba'da yaumin nahri wa yukrahu, dan dimakruhkan tadi nang kada boleh puasa ada 5 hari. Nah, hari raya fitri, hari raya haji sampai tanggal 13. Adapun yang dimakruhkan puasa yaitu sauma yaumul syak, puasa pada hari yang diragukan. Misalnya gini, ini bulan Sya'ban 30 kah atau 9 kah? Nah, hari akhirnya tadi tuh, nah, aku nak puasa kalau masih bulan Sya'ban, aku hendak ada kalau masuk Ramadan. Nah, disinilah pentingnya kita untuk pemerintah, ya lah. Jadi apabila apa-apa pemerintah yang menanggungnya, karena bubuh hanya ada alatnya, ada kita alatnya apa? Mata tebun jilak bener aja. Nah, melihat matahari ada awam, melihat bulan gak ada bisa, teropong gak ada bisian, nah ada teropong akan loh. Melihat nah pakai pulpen. Jadi kadang-kadang ada bubuhannya kan ada alatnya, dilihat di atas gedung memastikan pada hilal itu sudah masuk. Ada kita kada ada bakamnya mau empati ubahnya. Nah, lamun kita tuh kada bisa alat puasa di akhir bulan Sya'ban dikira masuk Ramadan kah kada kah, itu namanya yaumul syak, hari yang ragu. Nah, mendingan kada usah puasa. Bila samaita bi sama assalamu alaihi ba'da shaumi hada sabu biqali illa ayyuwafiqu adatan lahu fi tatawwi kaman adatan siyama yaumin aw iftar yaumin wa qasama yaumin syak lahu siyamu yaumin syak aidan. Nah, kecuali orang yang sudah bisik adat adat kayak ini, puasa Daud sehari puasa sehari kada, sehari puasa kan. Nah, di hari yang ragu-ragu tadi itu inya puasa kada apa, karena apa? Sudah biasaan setahunannya puasaan, mulai tahun semalam sampai tahun ini sehari puasa kada puasa kada puasa kada itu. Nah, itu karena adat sudah biasa, walaupun inya puasa di hari yang meragukan tadi inya kada apa-apa karena sudah biasa. Ada yang kita ini kada perlu berpuasa, puasa setahun tuh paling lah bulan puasa mis puasa ben ya. Ya lo itu gen bisa kadengar lawan hutang. Amun ada bang hutang bulan puasa nih bisa kadengar. Jangan mispu itu kada rame-rame puasa bisa parah juga. Ya lo. Padahal menurut kesehatan puasa itu dah menyehatkan, tapi kita nekoler. Jadi ada kisah orang ini mengidap penyakit dalam sudah bertahun-tahun. Si dia itu bukan sembahyang orang, dokter ahli dalam, kena penyakit dalam. Jadi dilarang dokter nang ahlinya kada boleh makan nasi, kada boleh makan manis-manis, kada boleh makan masin-masin. Jadinya aku makan yang apa? Muka semua kada boleh. Dimakan terus nasi, dimakan manis, mau makan terus. Kadanya hampir wajarnya, amun sudah hampir umurnya udah ya. Padahal sih tadi nampak penyakit orang, penyakit dokter dalam. Akhirnya apa? Berobat ke sana kemari juga orang ini. Akhirnya kada mau ampihnya ada apa sekalinya disuruh puasa, datang ya kisah-kisah coba bawa puasa. Akhirnya dia bawa puasa Daud, hari ini puasa, esok kada puasa kada. Sekalinya ampih total tanpa harus berobat ke rumah sakit. Hebatnya puasa. Jadi di dalam puasa ada syifa, ada penyembuh. Orang nang ketujuh puasa karena organ kita inilah ibarat mesin ya Allah, bambu bergerak aja. Ini lucut juga, jaga model gigi apa kelahar itu bisa ya longgar, mata mata kanas, gardan, ya Allah, kerancakan berputar bisa ya longgar. Nah, itu juga anggota badan tubuh kita ini minta juga. Nah, Allah Ta'ala memberikan kesempatan kita istirahat dalam 1 tahun cuma sebulan.
sampai diabadikan dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu kutiba, diwajibkan. Wah, sampai diwajibkan supaya apa? Tujuan Tuhan itu menyuruh kita puasa supaya organ kita nang ini supaya istirahat. Pahadangan itu kan setengah hariannya juga, kada seharian full ada. Coba aja kasihkan full kita dulu suruh puasa seharian semalaman, bisa melangkahkan ngalih betes nih asal rikit saking letoynya. Nak melangkah kehabisan tenaga. Alhamdulillah Tuhan tuh memberikan kita puasa cuma setengah hari katanya. Idza lam yura hilalu lailataha ma sahwi wa tuhaddisu nasu bi ru'yatihi wa man wata'a fi nahari Ramadan, barang siapa berhubungan bagi suami istri di siang hari di bulan puasa, fi hala qainihi amidan, dalam keadaan sengaja, amidan fil farji, memasukkan ke situ, sengaja masukkan ke situ. Sedangkan wa mukallafun bisaumi, sementara orang itu diberikan beban melaksanakan puasa, arti beban itu sudah balik. Wa nawa minal laili, dan inya itu malam tadi berniat hendak menggawe puasa. Wa huwa athimun bihadal wati li ajli shaumi, maka orang itu berdosa karena puasanya. Jadi orang mau semalam sudah berniat, kada boleh berhubungan di waktu siangnya apabila malamnya sudah niat. Lamun tegawi nang kaya itu, fa alaihi al-qada'u wal kafarah, maka bagi orang yang melanggar tadi, pertama adalah mengqadha puasanya dan ada kifarat baginya. Lalu kifaratnya apa? Kifarat yang pertama, ya'idku raqabatin mu'minah, memerdekakan hamba yang mukmin. Bahari hamba itu budak, yang budak tadi bekerja untuk tuannya, bukan untuk dirinya. Pokoknya berapa ini pegawai dapat duit kesentuhannya, tuannya coba beri makan jalannya, tenaganya. Fa'ilam yajidha, lamunya kada mendapatkan itu tadi budak, fasiyamu syahraini mutadabi'ain, maka hendaknya ia puasa berturut-turut selama 2 bulan. Nah yo, lamun begawe di siang hari, denda pertama merdekakan hambanya Abu Lahab. Itu pada waktu Nabi lahir hambanya itu dimerdekakan. Jadi menurut riwayat kisahnya, hamba itu harganya 50 juta duit bahari. Ini hambanya Abu Lahab nang ujakan Abu Lahab, wahai budakku, itu anak daripada adikku, anak lahir, anak ikam jagai karena mun lahir habari aku, menjaga anak buahnya, menunggu di situ. Ibah lahir terdengar laki-laki, wahai Abu Lahab, itu kemanakan pian lahir laki-laki. Nah ujar Abu Lahab, mulai hari ini ikamku merdekakan. Nah berarti merdekakan hamba sahaya itu ya tiap hari itu diharga sekian, diharga kok duit kayak ini 50 juta. Lamun itu kadang maka hendaknya puasa, gara-gara pegawai tadi puasa selama 2 bulan berturut-turut, kada boleh tagat. Misalnya sudah dapat puasa 59 hari setengah, pacah, maka mengulang dari muka lagi. Nah karena aja, jadi selama 2 bulan penuh nih kada boleh pacah, full dendanya, berat. Fa'ilam yastati, lamunya kada mampu juga puasa nang udah 2 bulan penuh tadi, fa'id'amu sittina miskinan fakiran, maka inya memberi makan orang fakir miskin, likuli yaumin mudun, setiap 1 hari 1 mud. 1 mud itu ada takaran bubuhan ini ada kalau nang anu tuh. Jadi itu takaran orang nang dari Baghdad, dari Irak. Kalau di masjid wadah kami ada takarannya. Jadi kalau ditakar dengan mud itu yang 1 liter itu kan 3 kaleng susu, 3 ke 4 kah? Nah 1 mud itu timbangannya kada situ, lebih lagi nya oleh tumbungnya itu kada rata kayak ini, dari atasnya bawahnya belebar kayak itu. Nah belebar tumbung, jadi tumbung nang dari bubuhan sana, tumbungnya belebar di bawah, kayak model apa ya, kayak model kendi. Jadi mukanya halus, bawahnya berganal. Nah setiap 1 hari sekitar tumbung itu sekitar 8 on isinya.
Jadi setiap hari lamun kita kada kawa memerdekakan seamba saya, kada kawa puasa 2 bulan berturut-turut, maka setiap satu hari memberikan makanan tadi lawan fakir miskin selama berapa? Selama 30 hari. Jadi selama 30 hari digawe, dikumpulkan siapa ada fakir miskin. Kalau misalnya lo bang supaya kada repot dikumpulkan satu mut sekarung antar ke panti asuhan, ya boleh juga itu. Cuma nang abdulnya setiap satu hari ditimbang diantar ke fakir miskin, satu hari ditimbang diantar lagi ke satunya, dibagi maksudnya. Ayat mimma yajzi'u fi sadaqatil fitri fa in ajada 'anil jam' istaqar dari kifaratu fi dimmati fa idza qudra badzalika ala khasatin min khasnil kifara fa 'alaiha. Lamunnya kada kawajuh hari itu, artinya hari itu duitnya kada ada, artinya gesen memerdekakan hamba kada kawa, puasa kada kawa, membayar kifarat nang nasatumut kada kawa, maka tetap aja inya menjadi tanggungan. Apabila inya kawa kena wajib inya membayar denda nang pernah kita laksanakan. Misalnya hari ini kada kawa, setahun kemudian kada kawa masih, tahun belakangnya kada kawa masih, tahun yang ketiga baru kawa. Nah itu sama, tetap kita dituntut wajib untuk membayar kifarat tersebut. Wa man mata wa alaihi siyamun faitun min Ramadan, dan barang siapa mati orang tetapi inya ada terhutang puasa Ramadan biudrin kaman aftara, syaratnya inya terhutang karena udur. Ada udur tuh kayak ini sidin tadi tuh benar sudah ala umur misalnya 70, asalnya waktu siap tahan aja puasa, begitu garing kada tahan lagi puasa, ada sanggup lagi pang sidin misalnya sudah dapat puasa 20 hari, asalnya kuat lalu garing kada kawa lagi puasa, sekalinya mati sidin. Nah terhutanglah kisahnya 10 hari, apakah wajib kasidin membayari? Karena mungkin sudah mati membayari puasa, yalah. Kaman afar fihi di maradin, maka inya kada bapak, artinya kada itu tuntut membayar puasanya tadi. Walam yatamakan min qadai kadistamara mardi, seperti orang yang garing terus hatta sehingga mati, fala itsma alaihi, maka orang itu apabila garing sebulan garing sekalinya mati, maka inya kada dituntut untuk mengkodok membayar puasa. Wala tudaniku bil fidyati wa in fata bi ghairi udrin mata qabla muqimin qada'i atamu anhu ay akhraja waliyu min al mayyit min dirkatihi li kulli yamin bun. Lamunnya bang fa in ma fata, lamun inya ada keliputan waktu sehat, ini waktu sehat nih, bi ghairi udrin, kada ada udur, artinya aku hari ini keluar dah puasa, timbul kayak itu aja lagi kada mau puasa, kenapa? Alasannya wa mata, lalu inya matinya itu bukan karena sakit, jakanya inya rahat kada mau puasa karena sakit, ada keringanan, inya timbul kada mau puasa aja boleh aku ini puasa nah 3 hari bukan aku kada nak puasa Ramadan, sekalinya imbah 3 hari inya mati. Qabla tamakurin qadi, maka nang orang nang seperti ini wajib nang kodoknya. Siapa? Adalah walinya, orang tuanya, siapa keluarganya wajib mengkodok dengan mengeluarkan yang tadi li kulli yaumin mudud, pada setiap harinya satu gentang takar kita membayar zakat fitrah. Wa huwa ditwasun bil bagian wa huwa bil kulli nisul qadahat misra wa ma dakal musanifu wa huwa al jadi dua kali ta'ayyan itamu bayya juzu li wali aidan ayasunu anu baliusan law dalikama, atau boleh juga walinya menggantikan puasanya berapa hari, misalnya 3 hari kada puasa gara-gara koler tadi, boleh walinya menggantikan, aku niat puasa gesen si anu gara-gara ada tinggalkan semalam, juga boleh. Kalau misalnya hendak bang diganti dengan kifarat, bayar beras tadi duitnya kada ada, diganti dengan puasa boleh. Cuman kalau dengan puasa diganti dengan di tahun itu, misalnya puasanya tahun ini 2003 deh, kita kada boleh terlewati dengan puasa tahun yang akan datang. Habis bulan ini juga kita puasa itu dibayari ke orang nang meninggalkan puasa.
Lalu wasyekhu wal ajuz wal marid alladzi la yurja baruhu, nang boleh pula meninggalkan puasa adalah orang-orang yang karena tuha, wal ajuz karenanya kada mampu, wal marid orang-orang sakit, alladzi orang sakit la yurja baruhu dan nang kada kawa diharap sembuhnya. Artinya garingnya garing parah benar sudah. Jadi sidin tadi kada perlu mengganti puasanya karena apa? Garingnya beralasan. In ajaza kullu minhum anisami yuftiru. Nah, di garingnya tadi lamunnya kada kawa, maka boleh hajainya kada puasa. Wa yut'imu qan kullu yawmin mudun wa yajuz ta'jilu maddi qabla Ramadan. Lamun tahu nih, aku nih sudah kada, ini umur nih tahu nih tuh ada, aku dikarasi puasa kada kawa juga. Rupanya berdahulu sebulan bulan Ramadan dikeluarkan tadi dendanya tadi mut kada boleh. Dendanya itu dikeluarkan nang Abdul hari itu kada puasa, hari itu jadi antar berasnya fakir miskin. Esok nang kedua itu juga jangan sebelum bulan puasa masuk bulan puasa mudahnya berpasrah berdahulu. Nah aku 30 mut kada puasa sebulan, aku berdahulu sebelum puasa aku antar. Nah itu kada boleh. Wala ya'julu ta'jilu madhi qabla Ramadan, kada boleh mendahulukan menyerahkan dendaan tadi atau kifarat sebelum masuk Ramadan. Wa yajuzu ba'da fajrin kullu yawmin, tapi yang dibolehkan qabla Ramadan, yang dibolehkan yang diharuskan adalah begitu sebagai subuh diantar itu beras kepada fakir miskin. Ini kada puasa bang sudah tuha. Nama antar siapa? Inya kah? Anaknya kah? Cucunya kah? Siapakah? Cuma niatan gasan kai nang kai ini kada kawa lagi berpuasa. Wal hamilu wal murdi'u in khafata ala anfusiha, dan boleh juga meninggalkan puasa orang yang hamil dan orang yang menyusui jika nang dua-duanya itu ditakutakan atas anfusiha. Lamun aku menyusui nih, gara-gara menyusui aku puasa susuku masam, lalu anak kada mau menyusu, nah boleh meninggalkan. Atau bebinian hamil gonol tahu lah, nang gonol sudah 9 bulan, daripada aku puasa kena bayiku cedera lalu kada puasa, dengan catatan apabila anaknya lahir sudah sehat di bulan kena inya mengganti kodoan puasa tetap dengan bayar fidyah. Aftarata wajib alaihna, wajib bagi bebinian yang kata tadi mengkodok in khafata ala wadoman apabila inya takut keguguran anaknya gara-gara puasa fil hadik latif au aftarata alaihna mengkodok bal kifarah, tapi baginya adalah mengkodok puasa dan bayar kifarat. Kifaratnya kayak apa? Sama dengan satu mut. Misalnya inya lagi menyusui sebulanan karena anaknya hanya lahir sehari sebelum puasa lahir, makanya kada puasa sebulan kan menyusui, bolehnya kada puasa, itnya tetap bayar kifarat, bayar fidyah, dan tetapi karena apabila sudah sehat anaknya sudah bisa disapih, maka misalnya sudah umurnya atau 5-6 bulan inya wajib mengkodok membayar puasanya. Lalu berapa pembayaran bagi orang-orang yang menyusui atau yang hamil? Tetap an kulli yaumin mudun, setiap hari satu mud, satu takar timbangan tadi. Wa huwa kama sabaqa ridwatul min awraqi wa abaru an bil baghdad. Adapun wal marid wal musafir safaran tawul mubahan intadarrara bisami yuftirani waqdiyani. Nah boleh juga amun orang garing atau lagi musafir, kalau pang kita nak ke Banjar lalu kada tahan dikhawatirkan kena amun aku digarasi kalau pina rabah lama. Nah boleh bagi musafir dan orang garing itu kada puasa, dengan catatan apabila sudah selesai karena wajib mengkodok. Walil maridi ingkana mardu mudbikon tarakul niyati minal lail, tapi sakitnya tadi apabila mulai malam sudah meninggalkan niat, kada berniat lagi, nah maka itu wajib membayar kodoan. Wa illam takun mudbikan kama law kana yuhimu waqtan nunawatin ka kana waqtu syuri fi sawmi mahmuman falau tarkun yadi wa ila fa'alin yatulailan fa in ada dilahima wa tamal li fatri aftar dawasa kada wasam an samita tawi. Nah di sini jadi bagi siapa-siapa nang masih ada hutang, intinya
jangan sampai kada dibayari, karena puasa itu hukumnya wajib. Tapi bila kita ada hutang kada dibayari, tahun ini, tahun belakang masih ada tuntutan, kada terbayari juga, tahun belakangnya lagi masih ada tuntutan, amun dikumpulkan, nah jadi banyak. Jadi diusahakan, nah apalagi lelakian, selama kita sehat aja, kada ada perjalanan jauh. Lamun perjalanan jauh banyak kawa tahan, bagus lagi, abdul juga. Misalnya kita nak ke Banjar lah, tahan aja puasa karena perjalanan kita cuma 4 jam ya lah. Lalu kita bisa, karena kita boleh berbuka puasa, perjalanan puasa itu kurang lebih 125 kilo. Ada juga yang mandahkan 89 kilo. Boleh aja kita kada puasa, cuma kalahkan. Tapi mungkinlah bahari itu, walaupun seitu karena mereka menempuh dengan unta, jadi sejauh benar. Ada kita ke Banjar, ini walaupun 200 sekian kilo, 4 jam aja, kada sampai setengah hari. Pukul 7 berangkat sebelum zuhur sampai dah sana ya lah. Jadi lebih afdal kalau kita berpuasa. Aku aja kada sanggup di mobil, kepala pusing, bisa muntah-muntah misalnya nih, anak beralasan. Tutup pusat dengan salon plus. Bujur juga kah? Bujur juga kah? Awal suah boleh. Kira-kira jadi orang mau ditutup nih, kada mau muntah. Ini kisah pemuntah nih. Aku ada wajalan juga mobilnya. Tutup mau pusat pakai salon plus. Bujur juga kada tahu juga. Ujar nang biasa, tahan aja kada muntah. Ya lah. Ya muntahan aja. Kada apa-apa, lebih abdul kita melaksanakan puasa. Intinya sebentar lagi kita masuk bulan Ramadan. Kita jaga kesehatan ya no? Kita jaga tenaga kita, mudah-mudahan kita bisa melaksanakan puasa Ramadan. Ingat hari pertama berdoa kepada Allah, ya Allah sehatakan ulun selama bulan Ramadan, supaya apa? Supaya ulun bisa tunai selama sebulanan melaksanakan Ramadan. Semalam nak obat jarah gering gara-gara kehujanan sama kada jadi umpat. Nah untungnya kamu umpat bakajal kan bisa kembes bener. Untung kada jadi jadi teringan ya bukanya sedikit tuh ya lah. Pertama jaga kesehatan, niat kuat. Nah niatnya ingat sama Allah, niat di awal bulan puasa sahajaku bertaklid kepada Imam Malik yang membolehkan niat puasa sebulan penuh. Kalau kena di pertengahan puasa kita goreng melandau kalau sahur berniat berterawih ya, kalinya lapar makan mendut teguring sampai ajan bener bangun, kada mungkin nah anda puasa tapi berniat sudah di awal puasa mau umpamai madzhab Imam Malik, maka puasa kita tetap terus akan aja puasanya dengan catatan niat tadi dibaca, sajaku bertaklid kepada Imam Malik yang membolehkan niat puasa sebulan penuh karena Allah Ta'ala. Nah itu di malam pertama bacanya. Nah habis itu kita baca niat seperti biasa Muhammad Syafi'i, nawaitu sama godin tetap dibaca. Itu mengantisipasi kalau kita malam itu terguring kada terbangun. Nah itu yang menutupi akan supaya apa? Supaya puasa kita tetap sah. Karena lamun kita puasa kada berniat, puasa kita kada sah. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Udniya nabdi wa nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma awsil thawab qara'na fi hadzal majlis mubarak bi fadlika wa judika karamika ihsanika hawlika wa quwwatika wa qudratika hadiyatan wa asila rahmatan nazila barakatan syamila salawatan qabala wa nuqaddimu dzalika wa nahdi ila hadrati sayyidina ibn qurrati a'yuni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam thumma ila rawi wa ikhwani min an-nabiy wa mursalin sallallahu wassalamu alaihi wa alihi ajma'in wa ala kulli sahabati wa qarabati tabi'ina wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsan ila yaumil
ثم إلى أربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وإلى رجع مشايخنا ومعلمنا الأحياء منهم والأموات ثم إلى رئيس محمد رسول بن عبد الله كان البنجري رئيس محمد زين بن عبد الله ورئيس أحمد قصص بن جمري وإلى أنang رملي بن عثمان حجة قالوا بنت أنجا سريمان بن حميس بأستانية بنت إباد شكيلة بنت أنang رملي يوسنس أفني بن بسوني أنang دردياني بن سارية من حجة مسرياني بنت حجة Haji Basuni bin Haji Samsul Bahri Assalamu alaikum minna ilaihim Allahumma ja'al fida'an lahum minan nar wa najatan wa atqana syarran wa fatakanna minan nar Allahumma ighfir lana wa lahum warhamna wa yahum rahmatana amadan bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa anhum Allahumma in kana muhsinatan fazid bi ihsanihim wa in kana sayyi'atan falyatajawaz an sayyi'atihim Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa abdul سيدنا إلى ملائكة المقربين اللهم بارك لنا في شعبنا وباركنا في رمضان اللهم بارك لنا في شعبنا وباركنا في رمضان اللهم بارك لنا في شعبنا وبلغنا في رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته